Salamat gid sa pag-upo niyo sa amon nga sige hapon naga-supporter kamo sa amon kag padayon gid kamo nga nagaupod sa sini nga programa ang Sound of Worship kay damo gid ko may nabatian nga feedback nga amo na nanamian sila sa amon nga programa no kag nang enjoy gid sila kag na-inspire man sila sa paagi sa mga testimonya sa kaayos ng Dios sa aton sa amon nga kabuhi diri gabay nga ipalapnag naton nga may Sound of Worship nga nagahatag sing kalipay no miski 1 hour lang ni na sa inyo nga pagtan-aw pero inabala nagahatag man sa amon sang kalipay kun may na-inspire kami kag may nahatag kami nga kalipay kag smile sa inyo nga tagipusoon. Padayon kamo sa pagsuporta sa amon nga ministriya ang Diyos gugma kag nang hindi gid nang kun ginatandog kamo sa Diyos sa pagsuporta sa sini nga komunidad agud magpadayon ang ini nga Sound of Worship dira siling naton Christmas no tion sa paghatag hindi ka mo magkailak nga i-share ang blessings nyo sa kay Jesus. Kay ini nga mga blessings nga gina-share nyo, balikan gid kamo sa Dios siksik-liglig umaapaw nga grasya. Hindi man nga damo da ang kwarta man ibalik niyo sa inyo, kundi ang pagidait sa inyo nga panimalay, ang pagigugma sa inyo nga panimalay, dira nang maangkon nyo man paagi kay Kristo. No, salamat gid kag updan yung ini nga programa man sa amon nga Facebook account ang Sound of Worship. Kag i-like nyo na, kag maka-comment kamo, kag maka-request kamo sa inyong mga namian nga mga kanta, kag maka-share kamo sa inyong mga experiences pagi sa mga kanta nga nagpatandog sa inyo. Salamat gid. Nagapasalamat kami sa sininga panimalay nga nagbaton sa amon. Kay Sister Laida, prapakan nato ng ininga panimalay nga nagbaton sa amon. Kay Kenji, no? Nang pasalamat gid. Gabay balikan gid kamo sa inyo sang Dios ang inyong kaayos sa amon sa pagbaton nyo kay Jesus paagi sa amon. Siksik liglig umaapaw nga blessings. Madamo gid nga salamat. Stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world and sin and error pining till He appeared and the soul filled its world. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, or hear the angel voices on night divine, all night when Christ was born, all night divine, all night divine. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world and sin and error pining till He appeared and the soul filled His word. A thrill of hope, the
gid kami sa amon nga cameraman, si Benedict, si Neri, si Joy Joy, si Caroline, sa amon nga switcher, si Junjun, kag sa tanan nga nagbulig nga yari diri, sa amon nga driver, si John, si Tudani, no? Kag sa tanan-tanan nga yari diri, salamat gid. Kag ginabalik naman ang tanan nga dungog, himaya. In Jesus' name, Amen. Amen. Way out in the distance, I hear the sound of worship unto my God. In His holy presence, I hear the sound of joy, sounds of celebration